pronta? Iè, enregistré. Salute o YouTube, oghje aghju invitatu a mo surella chì v'hà da fà un corsu di yoga. Ma prima una piccula dumanda. Salute o Luisa, cosa sarebbe a to morning routine? Morning cosa? Ciò chì fai di matina, aiò, ùn mi vergugnà. Vabbè. Eiu mi svegliu à 6 ore, 45 minuti di jogging, dopu rompi digiunu di frutti bio. È tù, o Luisa? Eiu? Mi svegliu à 8 ore, facciu 40 minuti di yoga, facciu a pulizia di a casa, travagliu è à meziornu discetu à mo surella purtenduli trè pains au chocolat in lettu. Vabbè, cusì, aghju capitu, eh? L'aghju da fà sola. Eccu. Avà u to telefonu pò piglià a sanzione, papà. Ah, avà sì. Avà aghju da andà più furia chè u lume, dì. Ma dimmi, cù tuttu ciò ch'ellu si sente nant'à a 5G, ci hè chì diventa paranoicu, ùn hai micca paura tù? Oh, Ghjò, ùn aghju paura nè di nunda nè di nimu, la sai. Bò, a ci sciacchemu sta birra, sì o nò? Andemu? Ma chì hè què? Ah, què u mi sciaccu in capu cusì nè l'americani nè i russi s'arrubanu l'idei di Ghjò. Va bè? Andemu? Tuttu va bè, ùn simu micca paranoici, eh. Mamma ùn risponde. Chjamila da quì à 5 minuti. Hè a 20ª volta ch'o provu è accadu qualcosa. È quand'hè l'ultima volta chì l'hai avutu? 10 minuti fà. Cosa? 20 telefunate in 10 minuti. Oh, và, và! Coucou ma chérie, comment ça va ? Oula, t'as eu une dure journée, non ? Pas trop fatiguée ? Je suis crevée. J'ai fait le jardin. Et toi, qu'est-ce que t'as fait ? Pas grand-chose. J'ai regardé la télé. Mais là, tu vas pouvoir te reposer un petit peu, ma chérie. Tiens, c'est marrant. Ils repassent le documentaire sur les maisons hantées. Ah ouais, c'est ridicule. Non, mais qui peut croire encore aux placards qui s'ouvrent tout seuls, aux chaises qui se promènent dans la maison sans raison, comme ça, non. Ouais, toi, tu crois pas, hein, aux objets qui prennent vie dans les maisons ? Non, absolument pas, non. C'est ridicule. Ben, moi, c'est pareil, tu vois. D'ailleurs, je suis sûre que la vaisselle ne pourra jamais se faire toute seule. Ah ouais, c'est sûr. Le couple est certain, des esprits hantent leur maison. Ils consultent une voyante qui leur donne quelques conseils. Ah oui. Bon, bah, j'y vais alors. C'est ça, ouais. Vaut mieux se méfier des esprits frappeurs. Sapete chì d'esse sedentariu vi face more più prestu. È più state davanti à l'ordinatore, più site sedentariu. Ma eiu ti stò à sente, spiega. Ah bah, quì dicenu: la sédentarité multiplie par deux le risque de maladies cardiovasculaires, le diabète, l'obésité, les risques de cancer du côlon, et cetera, et cetera. Allora sapete ciò chì ci vole à fà. Ah, m'hai cunvintu, eh? Eh? Eiu ùn ci stò più à sente. Ah, d'accord. Très, très bien. Ehi là! Ehi! Sai quellu radar chì t'aghju arrubatu in fondu à u paese? Capiscu. Oh, m'hà custatu trè permessi, m'hà custatu. Ma aghju da fà qualcosa, nò? Bè, à prefettura l'anu rimpiazzatu. È avà l'anu assicuratu chì m'hai capitu. Doppiu beton, pilastru in acciaghju, chì ùn u cacciemu mai più. Oh! Oh, hai digià cacciatu? Cumu? Allora aghju parlatu troppu in furia. Voilà, hè per quessa ch'ellu t'hà flasciatu, eh. Chì ni pensi di u slogan per a manifestazione? A natura hè u nostru futuru. Pare una publicità per una giardineria. Allora, Biotop hè top. Ah ouais, va bè, hè di rima ricca. O piuttostu, pianeta in periculu, umanità à u risicu. Hai fattu bè di piantà i to studii, eh. Anch'eiu trovu megliu chè què. Allora dì tù, postu chì tù sì forte. Prends du shampoing bio si tu veux, mais surtout, lave-toi les cheveux. Hè troppu longu, ùn entra micca in a cartella. Roscu! Oui, quoi, qu'est-ce qu'il y a ? Oh mon Dieu, c'est horrible. Tu as fait un cauchemar ? Oui, j'ai revu mon chien Bruscu. La grange était en feu, il était dedans, c'était horrible. Oh, ma chérie, viens par là, viens. Ah, je sens encore la chaleur des flammes. Oui, ça va aller, ça va aller. Heureusement que je te réveille pas la nuit en te criant des noms de chienne. Surtout en chaleur. Quoi ? Non, non, je vais te chercher une tisane. Ça va te faire du bien.